تعظيم العلم وأهله وأستاذه. اعلم بأن المتعلم لا ينال العلم ولا ينتفع به إلا بتعظيم العلم وأهله وتعظيم أستاذه. قيل: ما وصل من وصل إلا بالحرمة، وما سقط من سقط إلا بترك الحرمة. وقيل: الحرمة خير من الطاعة، ألا يرى أن الإنسان لا يكفر بالمعصية، ولكن يكفر باستخفافها. ومن تعظيم العلم تعظيم الأستاذ. قال علي رضي الله عنه: أنا عبد من علمني حرفا. وقال علي رضي الله عنه: ما علمني حرفا فقد صيرني عبدا، إن شاء باعه وإن شاء هضمه، ونعم ما قيل. رأيت أحق الحق حق المعلم وأوجبه حفظا على كل مسلم. لقد حق أن يهدى إليه كرامة لتعليم حرف واحد 1000 درهم. وقال شمس الأئمة الحلواني: إنما نلت هذا العلم بتعظيم المعلم. التواضع مع المعلم، ويطلب المتعلم مسرة المعلم بالتواضع والتملق والدعاء والخدمة والنصرة وغير ذلك. تقديم حق المعلم على حق والديه، ويقدم حق أستاذه على حق أبويه وسائر المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل، واجعلنا للمتقين إماما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قوله: البدء بالتعليم. البدء بالتعليم من الأهم إلى المهم. الباب، البدء، أي هذا البدء, dhinèng ka'dinto bab ajellassaghi. Dhinèng ka'dinto bab ajellassaghi permulaan بالتعليم kalabân ngajhâr. Ajellassaghi permulaan بالتعليم kalabân ngajhâr. Panèka من الأهم, dhâri sè palèng penting. Dhâri sè palèng penting. إلى المهم, sampè' sè penting. Sampè' sè penting. Qala, adhâbu Al-Imam Pasèra Imam Al-Ghazali, rahima, moghâ bellâsa Allah, Pasèra Ghustè Allah, rahima, moghâ bellâsa hu, dâ' ka Imam Ghazali Allah, Pasèra Ghustè Allah Ta'ala. Dhâbuna Imam Ghazali, "من تقلد التعليم فقد تقلد أمرا عظيما." Man dhinèng sapa orèng, تقلد panèka lamon naklèt pasèra man التعليم dâ' ka èlmo. Lamon naklèt otabâ noro', ajiplak التعليم dâ' ka èlmo, فقد تقلد maka ongghu-ongghu naklèt أمرا dâ' ka parkara عظيما sè rajâ. فعليه maka wajib. فعليه maka panèka wajib atas man ponapa. Bânnè, bânnè, bânnè. فعليه maka panèka wajib atas man أن يحفظ dhinèng kodhu ajâgâ pasèra man, ajâgâ أدبه, أدبه dâ' ka adab man. ووظائفه bân kabiyasa'anna man. ويبدأ bân ngabidhi otabâ molaè pasèra المعلم, mu'allim, ghuru. ويبدأ bân molaè pasèra ghuru. ويبدأ bân molaè pasèra المعلم ghuru في تعليم المتعلم è dâlem molang santrè. بأقرب ما kalabân palèng semma'an parkara. بأقرب ما kalabân palèng semma'an parkara. Silana ما يفتقر sè bhuto إليه dâ' ka ما pasèra الطالب santrè. الطالب pasèra santrè. Sekali aja, sekali aja. Enggak, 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 enggak. Enggak. Wis. Wis, wis. وأهم ما bân amolaè pasèra ghuru. وأهم ما، ويبدأ المعلم في تعليم المعلم وتعليم أهم ما, bân ngajhâr palèng pentingnga parkara. وتعليم ما, enggak jauh. وتعليم ما bân ngajhâr palèng pentingnga parkara, silana ما ينفع sè aberri' manfaat. Pasèra mu'allim hu dâ' ka ما. في الدنيا, è dâlem dhunnya, والآخرة bân akhèrat. فإن التعليم karana saongghuna ngajhâr. فإن التعليم karana saongghuna ngajhâr. كتعمير البيت panèka akadhi abângon roma. كتعمير البيت، فإن التعليم karana saongghuna ngajhâr, كتعمير البيت panèka akadhi roma. فإن الباني karana saongghuna orèng sè abângon, عمر panèka abângon pasèra bani, البيت dâ' ka roma, من أي جنب dâri ka'dimma-ka'dimma arah. من أي جنب dâri ka'dimma-ka'dimma arah, خرب. Sè robbhu ponapa bait, خرب, sè robbhu ponapa bait. وكذلك bân akadhi ka'dissa-ka'dissa الباني عمر البيت، المعلم dhinèng ghuru. المعلم dhinèng ghuru, يعلم panèka ngajhâr pasèra ghuru, المتعلم, المتعلم ngajhâr dâ' ka santrè, من أي فن dâri ka'dimma-ka'dimma fan, جهل sè ta' ngartè pasèra santrè. جهل sè ta' ngartè pasèra santrè. Wis. Samangkèn ajellassaghi tentang permulaanna ghuru ngajhâr dâ' ka santrè. Dhâddhi, napa bhâi sè èajhârraghi ghuru dâ' ka santrè? Pertama kali, èngghi ka'dinto, ngajhâr sè palèng penting, kemudian sè penting. Wis. Untuk na'-kana' TK, maka sè penting nèka, Pak, sè palèng penting nèka èajhâri tentang akidah. Èajhâri syahadat. Nah, kènè, cil-bocil, nèka kènto pertama kali maso' èajhâri syahadat. Èajhâri aniyat, èajhâri niyat bhâjâng, niyat wudu. Iyâ, arapa? Karena sè palèng penting dalam diri na'-kana' nèka èpakennal bân Pangèran. Paham? Pas sè nomer 2, la ollè jârâjâ praktek abhâjâng. Pagghun apa kita, apa la tadâ'? Rapèng bhâjâng. Iyâ. Arapa? Generasina èpa bân ila. Arapa? Ètorot na'-kana'. Makè la budhu dâ' remma, makè ta' tao jhâlânna Pangèran ètorot. Jâ dhusa rajâ. Arapa? Na'-kana' dâteng, sopajâ èdidik, malè tao jhâlânna Pangèran, ternyata disia-siakan. Engko' termasuk min khiyanatil ilmi. Lambâ' jhâmanna ghulâ bân kaka'. Na'-kana' kapan malem Salasa, èajhâri syahadat, abhâjâng, rukunna sholat, niyat, dâ' remma, pas praktek. Neggu' panjhâlin biyasa. Tanya ka jârâjâ, ka Asis, ka Sulfa, ka Asis rèya, ngajhi jhughân ka Selpi lambâ'. Dhâddhi malem Salasa, panjhâlin mon ta' ghenna bi' ghulâ. Mangkana jhâ' torot na'-kana', ketika bâdâna muqtadi itu adalah amanah dari Pangèran. Bâdâna sampèyan ngajhi nganèka amanah. Mon ghulâ ta' serius, ghulâ sè èancam bi' Pangèran. Paham? Tugas sampèyan ngajhâk, dong. Al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Ngajhâk, jhâ' paksa. Adapun sesuatu nèka, mon paham na'-kana', mon arassa manfaat, ta' kèra usaha paksa. Paham? Bâdâna usaha paksa kassa' karna bâdâ tojjhuwân napso, adâ' polè. Kakè harus sakola, yâ. Mon ta' sakola, awas. Bâdâ apa mè' takerra paksa? Bhuto tanya'aghi, bâdâ apa takerra paksa? Paham? Ta' osa takerra paksa. Penting sampèyan rassa'aghi dhibi', mon manfaat, ta' osa paksa. Ta' osa bâdâ sè ngalang, ghun tekka' è matè. Paham, ghi? Yes. Intina mon ghuru, ajellassaghi pertama, tako' dhâddhi sampèyan dhâddhi ghuru, coba dhiyân bin ngajhâr sè palèng penting, kadâ' pas sè penting. Pertama, bhâjâng nèka penting. Kèng sè palèng penting, kodhu onèng sè sembhâ bi' sampèyan. Bhâjâng kan nyembhâ. Sè palèng penting, pertama, onèng ka sè sembhâ. Yes. Sèra sè sembhâ Ghustè Allah, maka harus kennal ka Ghustè Allah. Kennal Ghustè Allah, kennal sè nyama Allah, kennal aqaid 50, sè mohal dâ' ka Allah, sè wajib dâ' ka Allah, sè bhendhâng dâ' ka Allah, sè wajib dâ' Rasul, sè mohal dâ' Rasul, sè bhendhâng dâ' Rasul. Pertama nèka kadâ'. Yes, nèka urusan ilmu. Qala al-Imam Ghazali rahimahullah. Imam Ghazali adhâbu, "Man taqallada at-ta'lima faqad taqallada amran aziman." Sapa-sapa orèng sè naklèt urusan èlmo, sè ajipla urusan èlmo, ngala' urusan èlmo, maka orèng nèka bhâkal, maka orèng nèka faqad taqallada, ongghu-ongghu ngala' parkara sè rajâ. Jadi, orèng bilâ ajhâr èlmo, berarti ajhâr èlmo parkara sè cè' aghungnga. Ngajhi abhâta, sajâ'. Nèka huruf sèttong, a, sajâ'. A, ba, ta. Sampèyan ngala' èlmo dâri sèttong ghuru, berarti sampèyan ngala' parkara sè palèng rajâ. Karna sabâb a nèka alhamdu èbâca neng solat. Sabâb bâdâna ba, ta, sajâ', lam, lam èbâca neng Fatihah è dâlem solat. Maka sè amolaè ghânjhârân dâri nol nèka èmolaè dâri a kadâ'. Paham? Mon orèng ta' onèng, mon ta' paham makharijul huruf a, maka Fatihah ta' sah. Ketika Fatihana ta' bhâghus, bhâjângnga ta' sah. Wis. Kan? A nèka papaham ghâllu. A nèka papaham ghâllu. Mangkana, mon a èbâca a, alhamdu, la sholata liman sholla. Ta' katarèma bhâjâng. Paham, ghi? Mangkana dâri awal nèka kodhu jâgâ ghâllu. Nèka. Nèka kan nyaman bâdâ nyarom. Pernah ngajhi. Nèka ta' kapèkkèran ka nyarom lambâ'. Wis, sibuk sè hadir tè. Sabellunna polè, orèng bilâ ngala' èlmo, maka orèng nèka ngala' parkara sè cè' aghung. Sè cè' agung. Mon ngala' parkara sè cè' agungnga, fa alaihi an yahfaza adabahu wa wadhaifahu. Mon ngala' parkara sè cè' rajâna, maka jâgâ adab sampèyan. Paham? Jâgâ kabiyasa'anna sampèyan. Mon andi' kabiyasa'an jhubâ', jhâ' sambi ka majelis èlmo. Buka gitu. Mon andi' kabiyasa'an buruk, jhâ' sambi ka tempat ngajhi. Mon di roma lebur abhânta, ka tempat èlmo, jhâ' sambi abhânta. Paham? Mon di romana biyasa ta' sopan, jhâ' sambi ka majelis èlmo. Dâpa' ka tempat majelis, dâpa' ka majelis èlmo, pas sopan sampèyan. Yes. Wa yabda'u al-mu'allimu fi ta'limil muta'allim bi aqrabi ma yaftaqiru ilaihi at-talib. Ketika seorang guru ngajhâr dâ' ka santrè, maka ajhârraghi sesuatu sè palèng ghâmpang èpaham. Nèka paham? Yes. Mendingan alpin abâ' ta' iyâ la dinah ghâllu makè la ta' ma'na. Makè la ta' nyambi kètab ghâllu. Sè pentèng endâ' ngèdingngaghi nèka tamaso' tandhâna na'-kana' soleh. Molaè ghi' kènè', kènè' lebur ngèdingngaghi èlmo. Taon dâteng biyasa bherri' kètab, mèlè ajhâr, ajhâr mubtada'. Dhu remma sè terro nèka ma'na ta' ajhâr nahu. Seperti itu. Paham? Bâdâ dhâddhi pèra rèya lebur ama'na. Arè ghi' ta' paham makè jelasaghi lo panjang lebar. Iyâ palèng ghâreng arè paham ya. Ta' arapa, sè pentèng molaè dâri nol ghâllu. Sesuatu sè dhâddhi sèbu kassa, karena molaè dâri nol kadhâ'. Jhâ' ajhelling sèbuna, ajhelling nol ghâllu. Paham? Pèssè 1000 ta' bisa dhâddhi 1000 mon tadâ' nol sèttong. Pèssè 100 ta' dhâddhi 100 mon tadâ' nol sèttong. 10.000. Pèssè 10.000 mon tadâ' nol sèttong, dhâddhi sèttong. Mon tadâ' nol, ta' dhâddhi sèttong. Makanya hal ini yang banyak terkecoh anak-anak. Sehingga sampai terkecoh, sampai anak jhelling manusia nèka jhâ' jhelling dhâddhi nèka. Paham? Jhelling prosesnya. Prosesnya bagaimana, bro? Ngajhi lesso, ghighir, panjhelling, Bing. Iyâ, setiap rèng seppo ghulâ la ta' nongkolan. Mon lambâ'. Jhâ' mènta ghulâ nèko. Ah, mon amma cè' baca arè panjhelling, tar. Ah. Setiap koro koca', mon ghun pelenggungan, ta' ngajhi. Karo jâgâ sè sakola sè ngajhi, ghun pelenggungan rongon. Begitu manjana, na'-kana' mangkèn andi' mental kerupuk. Paham? Tokol sè konè' bi' ghuru. Hak asasi manusia. Hak asasi manusia. Kakan hak asasi manusia nèka mèlè ta' dhâddhi orèng. Paham? Jadi kerupuk nèka ta' bisa dhâddhi makanan favorit. Kenapa? Karena kerupuk sekali terap. Èprèya aèng lembek. Èkennengngan sè konè' ancor. Nèka mental kerupuk. Paham? Jhâ' dhâddhi nganè sampèyan. Ghighir sè konè' romo. Enga' sè bânnè santrèna Ustaz Ahmad. Ya, sampean harus bersyukur punya guru seperti beliau. Paham, ya? Kenapa? Beliau itu ngajari mental. Di waktu sekolah sampean pegel, tapi ketika sudah keluar, manfaatnya raja banget. Paham? Dihina, dicaci. La marè sekolah, sekolah ta' kasambung. Paham? Ngghi nganè, Kak. Sesuatu yang menyakitkan itu padâna bân jhâmo. Apa? Jhâmo nèka menyakitkan di waktu ditelan saja, tetapi hasilnya nanti di belakang. Yes. Tugas guru ngajar sesuatu sè palèng cepet èpaham bi' morèd. Wa ahammi ma yanfa'u fid dunya wal akhirah. Bân seorang guru wajib ngajar sesuatu sè palèng èkapentèng dalam urusan dunya bân akhèrat. Paham? Apa sè palèng penting dalam kehidupan dunia dan akhirat nèka? Syariat Islam. Ngajarraghi syariat Islam dâri abâta kadâ'. Lobâr abâta, syahadat, asyhadu an la, lobâr syahadat, pas syariat sè palèng wajib apa mon bâli bâgiyân akan tong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, SD, ME, sè palèng wajib. Wajib bâkabâlâ kadâ'. Apa? Ajhâri fardhâna wudu, ajhâri rukunna sholat, ajhâri carana sholat, ajhâri carana adus, ajhâri carana awudu. Is, maso' ka nèka, ajhâri carana azakat. Lobâr carana azakat, dâri kelas tong, dâri kelas napa? Tong, duwâ', tello', SMP, nèka pon mulai berkembang. Maju sampè' ka bab nèka, sampè' Jhâ' ka bab nèka. Tong, duwâ', tello'. Aliyah, la bâbuyu' la. Bâbuyu' nèka kan bab sosial. Karena kenapa? Kalau sudah SMA, nèka bâjâna ajhâr sosial. Karena apa? Nè'-binè'en sakejjhâ' aghi', mola lulus SMA, nèka bhâkal alakèya. Lakè'en bhâkal abinèya. Bhâkal mon ta' abinè ta' alakè, bhâkal maso' ka jenjang sè lebbi tèngghi napa? Kuliah. Maka harus diajari sosial. Apa? Sosialnya mon è dâlem kètab, èkoca' bab buyu'. Paham? Bab muamalah, bab jual beli, bab sewa menyewa, bab ju'alah, bab mon nemmo nga' apa. Ajhâri nga' nèka. Sampèyan sè la SMA nèka, dâpa' mangkèn. Sampè' bâbuyu', ta' dâpa'. Kenapa? Kesalahan metode. Paham? Kesalahan metode. Sè bâjâna èajhâri, sè bâjâna èajhâri SMA, èajhârraghi neng na'-kana'. Sè bâjâna neng na'-kana' èajhârraghi neng aliyah. Conto, bâjâna na'-kana' kelas 5, 6 èajhâri Jurumiyah, Jurumiyah èolang polè ka aliyah. Kan akabâlikan nol polè, tidak berkembang. Enga' nèka. Kenapa? Kesalahan metode. Sè bâjâna Jurumiyah èangghuy 5, 6, èangghuy ka aliyah. Sè bâjâna aliyah ngajhi Fathul Mu'in, ngajhi Taqrib polè. Kan lucu banget ini. Paham? Yes. Jadi, seorang guru ngajhâr sesuatu sè palèng manfaat dâ' ka dhunnya akhèrat. Arapa? "Fa inna ta'lima ka ta'miril baiti." Orèng ngajhâr jâ padâna bân orèng abângon. Orèng abângon tentunya memulai bangunannya, èmulai dâri sè palèng rosak kaadâ'. Paham? Wis, mon roman rosak, bujâr kabbhi. Misalnya. Wis. Apa nèka èngghi ka'dinto èbângon dâri hal, conto, mon bângonan la rosak kabbhi, la carcor, tentona èparobbu, terros dhing la robbu, ngoro' pondasi kaadâ', pondasi. Apa sè èsabâ' è dâlem pondasi? Nganca kaadâ'. Bâto susu. Kan bâto. La bârâ bâto pas bessè. La bârâ bessè ècampor bân lolo, ècor, dhâddhi beton. Sala bâto boko. Èbângon bângonan ka attas. Paham? La bârâ bângonan èberri' arta. La arta nèka menawi jhâ' sombong arta nèka arapa? Karena sebenarnya ghi' bersih. Paham? Daripada orèng ngajhâr nèka padâna bân orèng abângon. Tentunya, na'-kana' sè èajhâr nèka harus dimulai dari hal yang paling penting. Apa? Pertama, pondasi. Mon ajhâr syariat Islam, nèka kodhu ajhâr sè aghâbây syariat nèka pasèra. Kodhu kennal kaadâ' pas aghâbây syariat. Makanya banyak orang tapèkso langsung adzikir ka Pangèran, langsung enga' ka Pangèran, tapè ta' paham ka Pangèran. Bayangkan, sampèyan ta' kennal ka kaulâ. Pas Farhan ngabâlâ, "Engko' andi' majâdi ghântheng, ghântheng manis. Akè lebur, yâ." Mohal apa ta' mohal? Mohal, sampèyan ta' kennal. Paham? Mangkana, mon terro cinta, kennal kaadâ'. Mon terro senneng, kennal kaadâ'. Mon terro syariat ajhârânna, kennal kaadâ'. Mon terro WA ajhârânna, lakè' binè' umpama ngechat, sret, kaulâ tidak mengajarkan pacar, enggak. Anggap saja kennal kaadâ'. Ta' kèra ajhârân. Sebab napa? Sebab ta' andi' nomor WA-na. Tadâ' sè ngennalaghi. Pertama, mon terro kennal ka Pangèran harus bâdâ sè ngennalaghi. Ketika kennal, onèng ka syariat Pangèran. Ketika onèng ka syariat Pangèran, pas mailul qalbi orèng nèka, atèna condong. Paham? Maka, sebelum nyembah ka Pangèran, kennal lè Pangèran kaadâ'. Paham? Di urusan cinta, cinta lakè' binè' cinta apa? Tapè ta' lèbât jalur pernikahan, haram napa ta' haram? Zina napa ta' zina? Zina. Arapa? Tadâ' jhâlânna. Bâdâ jhâlânna mon terro halal. Jima' lakè' binè' hokomma haram, kèng dhâddhi halal sabâb bâdâna angkahtuka bân bâdâna qabiltu. Nèka koca' akad nè, akad nikah. Padâ sampèyan nyembâ ka Pangèran, tapè ta' tao jhâlânna. Boros. Mangkana, "Man taqallada at-ta'lima faqad taqallada amran aziman." Orèng bilâ ngala' èlmo, bilâ naklèn èlmo, maka orèng iyâ ongghu-ongghu ngala' parkara sè cè' agungnga. Apa? Fa alaihi ayyahfaza, maka wajib ajâgâ, ajâgâ apa? Ajâgâ agama. Mangkana, ketika sampèyan nyarè èlmo, kodhu jâgâ adâbbhâ. Wis. Wis. Dhâddhi, orèng ngajhâr nèka padâna bân orèng abângon. Dârem orèng abângon, abângon dâri parkara sè palèng penting kaadâ'. Abângon napa kaadâ'? Pondasi. Dâri pondasi pas abângon, sè la kowat pondasina, terros nyusul. Nèka. Dhâddhi, ghuru ngajhâr sè palèng penting kaadâ'. Apa sè palèng penting? Pakennal ka Pangèran, ghi' la kennal ka Pangèran, pakennal tauhid, ghi' la onèng tauhid, pakennal fikih, ghi' la onèng fikih, pakennal ka buyu', pakennal mantik, pakennal usul, pakennal semuanya. Nèka bertahap. Wis. Mon bâdâ orèng abângon langsung nyabâ' bâta kaadâ', cepet robbhu bâta. Cepet robbhu. Mustahil, semua bangunan di seluruh dunia pasti bâdâ pondasi. Pasti itu. Dhâddhi ngajhi, mon tadâ' pondasina, ta' kèra naè', ta' kèra ngartè. Paham, ghi? Ngajhi mon ta' adhâsar cinta, ta' adhâsar terro kennal ka Pangèran, ta' mangkat. Paham? Iyâ, mangkat kèra maso'. Mon ghun kèng èsoro bi' rèng towana tok, tapè sampèyan ta' andi' rasa senneng ka èlmo, pèlar sè maso'. Wa kadzalika al-mu'allim yu'allimu al-muta'allim min ayyi fannin jahila. Wis. Dhiya'ul ilmi. Ay, hadza dhiya'ul ilmi. Dene ka'dinto ajelassaghi menyia-nyiakan ilmu. Menyia-nyiakan ilmu. Dhiya'ul ilmi, ka'dinto ajelassaghi menyia-nyiakan ilmu. Wa la yu'allimu al-ilma illa li ahlihi. Wa la yu'allimu, bân ta' ngajhâr, pasèra al-mu'allim, pasèra ghuru, ta' ngajhâr al-ilma dâ' ka ilmu, illa li ahliha, kecuali dâ' ka ahlina ilmu. Illa li ahliha, kecuali dâ' ka ahlina ilmu. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala adhâbu pasèra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La tatrahu ad-durra fi afwahil kilab." La tatrahu, jhâ' ngontallaghi pasèra sampèyan kabbhi. La tatrahu, jhâ' ngontallaghi pasèra sampèyan kabbhi. Ad-durra dâ' ka mutiara. Ad-durra dâ' ka mutiara. Jhâ' ngontallaghi fi afwahil kilabi, è dâlem colo'na patè'. È dâlem bânnya' colo'na patè'. Wa qala, bân adhâbu An-Nabi, pasèra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La tu'alliqu," jhâ' ngalongaghi pasèra sampèyan kabbhi. La tu'alliqu, jhâ' ngalongaghi pasèra sampèyan kabbhi, al-jawahira, dâ' ka bânnya'-bânnya' perhiasan. Dâ' ka bânnya'-bânnya' perhiasan, fi a'naqil khanazir, è dâlem bânnya'-bânnya' lè'èrra bâbi. Lè'èrra bâbi. Fa innal ilma, karana sangghuna ilmu, khairun, panèka lebbi bhâghus, minal jawahiri, katèmbhâng dâri bânnya'-bânnya' perhiasan. Fa innal ilma, karana sangghuna ilmu, khairun, panèka lebbi bhâghus, minal jawahiri, katèmbhâng dâri bânnya'-bânnya' perhiasan. Wa man, bân dhinèng pasèra orèng, kariha, panèka lamon bâji' pasèra orèng, hu, dâ' ka ilmu, fahuwa, maka dhinèng man, syarrun, panèka lebbi jhubâ', syarrun, panèka lebbi jhubâ', minal khinziri, katèmbhâng dâri bâbi. Wa man dhinèng pasèra orèng kariha panèka lamun bâji' pasèra man hu dâ' ka èlmo fahuwa maka dhinèng orèng man syarrun panèka lebbi bâji', lebbi jhubâ' minal khinziri katèmbhâng dâri bâbi. Qala adhâbu Ikrimah, pasèra sahabat Ikrimah radhiyallahu anhu. Inna li hadzal ilmi, inna li hadzal ilmi, inna li hadzal ilmi, saongghuna panèka tettep èkaandi' èlmo. Inna li hadzal ilmi, saongghuna panèka tettep èkaandi' èlmo. Ponapa? Ponapa samanan arghâ? Isi mainnya. Samanan ponapa arghâ? Qila dhâbuwâghi. Ponapa dhâbu lahu untuk Ikrimah? Wa ma dhinèng ponapa? Wa ma dhinèng ponapa huwa? Panèka dhinèng saman, wa panèka dhinèng saman, qala jâwâb pasèra Ikrimah, qala jâwâb pasèra Ikrimah, an tada'a panèka kodhu nyabâ' pasèra sampèyan, nyabâ' pasèra sampèyan hu dâ' ka èlmo, fi man dâ' ka orèng. Fi man dâ' ka orèng, yuhsinu sè mabhâghus pasèra orèng, yuhsinu sè mabhâghus pasèra man, mabhâghus hamlahu dâ' ka ngèbâ èlmo, hamlahu dâ' ka ngèbâ èlmo, wala yudayyi'u, wala yudayyi'u, bân ta' nyèya-nyèya'aghi pasèra man, hu dâ' ka èlmo. Wis. Mangkèn ajellassaghi tentang nyèya-nyèya'aghi èlmo. Wala yu'allimu al-ilma illa li ahlihi. Sampèyan, seorang guru, ta' ollè ngajhârraghi èlmo kecuali dâ' ka ahlina. Sèra ahlina èlmo? Orèng sè bhuto ka èlmo. Paham? Orèng sè bhuto ka èlmo. Mon orèng ta' bhuto ka èlmo, jhâ' ajhâri. Paham? Mon orèng ta' entar sampèyan, sampèyan jhâ' mangadâ'. Ana la yu'allimu al-ilma illa li ahlihi. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La tatrahu ad-durra fi afwahil kilab." Dhâbuna Kanjeng Nabi, dhâbuna Kanjeng Nabi, jhâ' sampè' sampèyan ngontaghi muttiara è adâ'na Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La tu'alliqu al-jawahira fi a'naqil khanazir." Jhâ' sampè' sampèyan kabbhi, dhâbuna Kanjeng Nabi, jhâ' sampè' sampèyan kabbhi ngalowaghi perhiasan è lè'èrra bâbi. Jhâ' sampè' sampèyan kabbhi ngalongaghi, ya, ngalongaghi perhiasan, ngalongaghi emmas è lè'èrra bâbi, bâbi hutan atau bâbi biasa. Ini dhâbuna Kanjeng Nabi. Kenapa? Nabi èlarang memberikan ilmu sembarangan. Fa innal ilma khairun minal jawahir. Karena ilmu nèka lebbi bhâghus katèmbhâng mutiara, lebbi bhâghus katèmbhâng perhiasan. Wa man karihahu fahuwa syarrun minal khinzir. Sapa-sapa orèng sè bâji' dâ' ka ilmu, maka orèng nèka lebbi èna, lebbi jhubâ', lebbi bobrok, lebbi menjijikkan katèmbhâng bâbi. Nèka mon orèng bâji' ka ilmu. Termasuk bâji' ka ilmu ghi' ka'dinto orèng sè bâji' dâ' ka ahlina ilmu. Ahlina ilmu orèng sè dâ' ngajhi. Orèng sè bhuto ka ilmu. Nah, sampèyan nèka pas bâdâ orèng bâji' mon sampèyan ngajhi, la orèng kèya lebbi èna, lebbi èna, lebbi menjijikkan katèmbhâng bâbi. Paham? Bâbi apa pas hewan menjijikkan, jhân bâri', mangkèn bu dhibi', ya anjing, mangkèn anjing, ya anjing. Mangkèn ta' dhibi', ya kakak. Mangkèn dhibi', ya bâbi. Itu alasan bâbi menjadi hewan paling hina. Maka dari itu, orèng sè bâji' ka ilmu, orèng sè ngalang-ngalang orèng nyarè ilmu, orèng nyegghâ mondhugghâ orèng sè ngarèngè dâlem kabhâghusân, maka orèng ini termasuk orèng sè lebbi èna, lebbi menjijikkan, lebbi jhubâ' kadhâbâng sè tegghu' nèka. Lebbi waras bisa dan sabar neng lemari neng tolès, "La tu'anniqu al-jawarih fi a'naqil khanazir, la tatrahu ad-durra fi afwahil kilab." Tolès sampèyan. Mèlè sampèyan semangat. Minimal sampèyan mon ta' senneng ka èlmo, jhâ' nyegghâ, jhâ' larang. Mon bâji' ka kèyaè, bi' sampèyan jhâ' koca'aghi. Harapan kan diberi, karena luhumul ulama, semua daging ulama, nèka haram. Artèna abâli. Orèng andi' èlmo nèka abâli. Orèng bâji' ka sampèyan mestè bâli-bâli ka budi. Qala Ikrimah. Jadi, mon orèng bâji' ka èlmo, anèka lebbi èna dâri apa, Pak? Lebbi èna dâri? Qala Ikrimah radhiyallahu anhu, "Inna li hadzal ilmi zamanan." Sahabat Ikrimah adhâbu, "Inna li hadzal ilmi zamanan." Hadza nèka isim isyarah. Isim isyarah napa sè pon? Qarib, wasit, ba'id. Jawab. Ya. Oh, qarib. Inna li hadzal, jadi, nodhu dâlem, iya, iya. Nèka. Inna li hadzal ilmi zamanan. Saongghuna èlmo rèya andi' arghâ. Wa ma huwa? Ètanya'aghi polè sahabat Ikrimah. Wa ma huwa? Napa arghâna, wahai Ikrimah? Qala, an tada'ahu fi man yuhsinu hamlahu wa la yudayyi'uhu. Arghâna èngghi ka'dinto seorang ngajhârraghi èlmo, seorang guru ngajhârraghi èlmo dâ' ka orèng sè bisa ngèbâ èlmo, bân ta' menyia-nyiakan èlmo. Lha, samangkèn termasuk sampèyan. Sampèyan nèka bânnè kalèbât sabi. Maka ghulâ insyaallah ta' termasuk sè nyia-nyiakan. Sampèyan asakola, ghulâ ta' asakola. Sampèyan asakola, motif bâdâ dua. Bâdâ kèng karna ajhâr ongghu, bâdâ kèng karna tako' ghaib, tako' alpa. Ghuruna padâ maso' karna kèng tako' ghaib, tako' èghighiri, tako' ta' èghâji. Padâ motif-motif kadhunnya'an padâ bâdâ. Nah, tapè samangkèn sampèyan dâteng dâlem keadaan apa, dâlem keadaan lapar. Ngaji. Sampèyan dâteng dhibi', nèka insyaallah min ahli ilmi kabbhi. Sampèyan kabbhi, insyaallah sampèyan aman. Kala ta' nyambi bolpen, kala karaoke ta' nyambi kitab, nèka sampèyan termasuk orang-orang sè cinta ka ilmu. Maka, iyâ ghulâ dhibi' termasuk aman, ta' menyia-nyiakan ilmu. Karena ilmu ini kebenaran. Apa artinya? Mengajarkan ilmu kepada orang yang bisa membawa ilmu dan bisa mengajarkan ilmu. Paham? Yes. Kitmanul ilmi, ay hadza kitmanul ilmi. Jadi, enggak tahu, itu aja lagi nyimpen ilmu. Jadi, sè ghi' bhuru kesimpulanna, sampèyan jhâ' kor-sèkor aberri' ilmu. Arapa? Ya Rasulullah, èdhâbuwâghi, "Alliqu al-jawahira fi a'naqil khanazir." Jhâ' sampè' ngalongngaghi ilmu neng lè'èrra babi. Padâ ilmu mon èbâghi ka bânnè ahlina, nèka termasuk ngalongngaghi ilmu ka bânnè ahli. Nèka padâ dengan ngalongngaghi perhiasan neng lè'èr babi. Kitmanul ilmi, ay hadza kitmanul ilmi. Jadi, ka'dinto bab ajellassaghi nyimpen ilmu. Wala yaktumu, bân jhâ' nyimpen. Pasèra wala yaktumu, bân ta' ollè nyimpen pasèra ghuru al-ilma dâ' ka ilmu an ahlihi, an ahlihi dâri ahlina ilmu. An ahlihi dâri ahlina ilmu. Fa inna wad'al ilmi, karena saongghuna wad'al ilmi, karana sangghuna nyabâ èlmo, fi ghairi ahlihi, è dâlem salaèn ahlina èlmo, idha'atun panèka nya-nya'aghi èlmo. Idha'atun panèka nya-nya'aghi lahu dâ' èlmo. Fa inna wad'al ilmi, karana saongghuna nyabâ èlmo, fi ghairi ahlihi, dâ' ka salaènna ahli èlmo, idha'atun panèka nya-nya'aghi lahu dâ' èlmo. Wa man'uhu bân dhinèng nyegghâ èlmo, wa man'uhu bân dhinèng nyegghâ èlmo min ahlihi dâri ahlina èlmo, zulmun panèka kadzaliman. Zulmun panèka kadzaliman. Wa jurun sè paling mana cara dhibi'. Yus'alu ètanya'aghi. Yus'alu dipertanggungjawabkan. Yus'alu dipertanggungjawabkan. Ponapa an kullin dâri sabbhân-sabbhân sèttong. An kullin dâri sabbhân-sabbhân sèttong, minhuma dâri wad'ul ilmi wa man'uhu. Minhuma dâri kaduwâna wad'ul ilmi wa man'uhu. Èpertanggungjawabaghi yaumal qiyamati, è dâlem arè kiamat. Qala Allahu Ta'ala, adhâbu Pasèra Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Ghustè Allah, "Wa idh akhadhallahu mitsaqal ladzina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nas." Wa idh akhadha, bân è dâlem kana ngala'. Wa idh akhadha, bân è dâlem kana ngala' Allah, Ghustè Allah, mitsaqal ladzina, dâ' kajhânjhina orèng bânnya'. Mitsaqal ladzina, dâ' kajhânjhina orèng bânnya'. Utu sè èparèngè pasèra alladzina. Silana alladzina utu sè èparèngè pasèra alladzina. Al-kitab, dâ' ka èlmo. Al-kitab, dâ' ka èlmo. Latubayyinunna, maka yaktèna ajhellasaghi. Latubayyinunna, maka yaktèna ajhellasaghi ongghu pasèra alladzina, maka yaktèna ajhellasaghi ongghu pasèra alladzina, hu dâ' ka èlmo, ajhellasaghi linnasi dâ' ka manossa. Wa huwa bân dhinèng qauluhu ta'ala, ijabun panèka jawaban, litta'limi untuk santrè. Litta'limi untuk ajhâr, untuk molang. Litta'limi untuk ngajhâr, litta'limi untuk ngajhârraghi èlmo. Wa huwa dhinèng qauluhu ta'ala ijabun panèka jawaban litta'limi untuk molang èlmo. Wa qala bân adhâbu Allahu pasèra Allah Ta'ala, "Wa inna fariqan bân saongghuna sabâgiyân." Wa inna fariqan bân saongghuna sabâgiyân minhum è antarana orèng bânnya', yakni Nasara wal Yahud, Yahudi, minhum dâri antarana Yahud wa Nasara, la yaktumuna, panèka yaktèna nyimpen pasèra al-Yahud wa Nasara, nyimpen al-haqq ka kabhendherran, wa hum halè dhinèng al-Yahud wa Nasara ya'lamuna panèka ngartè pasèra al-Yahud wa Nasara. Wa huwa bân dhinèng qauluhu ta'ala, wa huwa bân dhinèng qauluhu ta'ala, ngaramaghi lil kitmani untuk nyimpen èlmo. Lil kitmani untuk nyimpen èlmo. Yes. Samangkèn ajhellasaghi tentang kitmanul ilmi, nyimpen èlmo. Wa la yaktumu al-ilma an ahlihi. Seorang guru, orèng sè andi' èlmo, ta' ollè nyimpen ketika bâdâ orèng atanya. Yes. Jadi, ada seorang guru, seorang orèng sè andi' èlmo ta' ollè nyimpen ketika bâdâ orèng atanya, ketika bâdâ orèng ajhâr ta' ollè ta' ajhâr. Wajib èajhârraghi. Paham? Mon tadâ' orèng sè ajhâr, neng-enneng. Mon bâdâ orèng sè ajhâr, ajhâri. Mon bâdâ orèng sè ajhâr abhâta, ajhâri. Ajhâr syahadat, ajhâri. Mon tadâ' orèng sè ajhâr, paham? Apa prinsipnya? La tu'alliqu al-jawahira fi a'naqil khana'i. Arapa bânnya' ulama bi' neng satèya? Mè' ta' ngajhâri kampong-kampong, ka pelosok desa, ta' entar. Ini kan prinsip, la tu'alliqu al-jawahira fi a'naqil khana'i. Arapa mè' soro èlmo, fa inna wad'al ilmi fi ghairi ahlihi idha'atun lahu. Orèng mon aberri' èlmo dâ' ka orèng sè ta' bhuto, dâ' ka bânnè ahlina èlmo, maka nèka termasuk nyèya-nyèya'aghi èlmo. Sampèyan bulâ bâri' pengumuman, Ramadan tangghâl 2 ngajhi kitab rèya. Bulâ la bâri' pengumuman. Wajib bulâ entar ka sampèyan entar namoy? Ta' wajib. Wajib sampèyan entar. Paham? Yes. Wa man'uhu min ahlihi zulmun wa jurun. Nyegghâ èlmo, ta' nyèbbhârraghi èlmo, ta' ngajhârraghi èlmo ketika ada bâdâ orèng sè ajhâr, nèka termasuk zulmun wa jur, termasuk kezaliman wa jur. Wa jur nèka sè cè' parana. Paham? Di bulâ ajhâr syahadat, jhâ' bi' jhâ' itu pas matè aku, jhâ' sè dhusa. Bâdâ orèng kafir, ajhâr maso' Islam. Bi' jhâ' la jhâ' maso' lagghu', pas matè, dhâggi' malem sè dhusa jhâ'. Bâdâ orèng maso' Islam, mu'allaf, maca syahadat, tarèma langsung. Arapa ta' sè dhusa, Pangeran? Paham? Jadi, nyegghâ èlmo, ta' ngajhârraghi èlmo ketika bâdâ orèng dâteng ngajhâr, nèka termasuk zalim, zalim sè cè' sara. Yus'alu an kulli minhuma yaumal qiyamah. Kedua-duanya, ngajhârraghi èlmo, nyegghâ èlmo, nèka dipertanggungjawabkan è ajunanna Ghustè Allah. Arapa kakè mè' ta' ngajhârraghi èlmo? Arapa kakè mè' nyegghâ èlmo? Arapa kakè mè' nyèbbhârraghi èlmo? Nèka ètanya'aghi bi' Ghustè Allah azza wa jalla. Bâdâ hisab kabbhi. Qala Allah Ta'ala, "Wa idh akhadhallahu mitsaqal ladzina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nas." Ketika Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala aberri' èlmo dâ' ka sèttong orèng, mon ka'dinto konteksnya, ketika Ghustè Allah Ta'ala aberri' èlmo dâ' ka orèng bânnya', latubayyinunnahu lin-nas. Yèktèna kodhu ajhârraghi ka orèng bânnya'. Ajhârraghi ka manossa. Nèka, ayat nèka merupakan dalil untuk nyebbhârraghi èlmo. Dalil bahwasanya orèng sè andi' èlmo wajib nyebbhârraghi èlmo. Paham, sè, kan? Nèka ayat, ya. Semakin ayat sè haram untuk nyegghâ èlmo, larangan untuk nyimpen èlmo, larangan untuk ta' nyebbhârraghi èlmo nèka. Qauluhu ta'ala, "Wa inna fariqan minhum la yaktumunal haqqa wa hum ya'lamun." Sebagian dari mereka, yakni orang-orang Yahudi, orang Nasoro, nèka nyimpen dâ' ka pengetahuannya, nyimpen dâ' ka pangonèngna, padahal mereka tao dâ' ka jhâlân kabhendherrân. Wis. Tao jhâ' Rasulullah nèka merupakan nabi terakhir, tapè bi' orèng Yahudi ta' èkabâlâ. Arapa orèng Yahudi nèka terrona nabi akhir zaman dâteng dâri kalangan dhibi'. Mangkana nabi nèka bânnè dâri kalangan dhibi'. Mangkana jhâ' kabhâr, jhâ' kabâlâ ka orèng, jhâ' kabâlâ ka orèng. Enga' nèka. Nèka larangan tahrimun lil kitman, keharaman nyimpen ilmu. Sampèyan orèng mubtada', mon bâdâ orèng ajhâr mubtada', ajhârraghi mubtada'. Arapa? Mon ta' èajhârraghi, nèka hokomma haram, dhusa sampèyan. Paham? Karena kenapa saya selalu semangat untuk mengajar? Ya, karena setiap hari, setiap detik atambah ilmu ghulâ. Karena ajhâr bukan. Setiap detik sekali atambah, maka harus ada pengeluaran. Bâdâ nemmo orèng adâ', ta' keluar sekali, napa ta' adâ'? Adâ'. Orèng adâ' harus keluar, harus keluar, harus masuk, harus keluar. Jadi penyakit mon èsempen. Ilmu padâ kèya. Ketika ta' èsebbhârraghi, ilmu dhibi' tok, padahal bâdâ orèng sè ajhâr, nèka zulmun wa jur, bahaya, merupakan kezaliman kaadâ' dhibi' sè palèng rajâ. Paham? Jadi, ghulâ pessen ka sampèyan, kemudian, upama bâdâ na'-kana' ajhâr apa, contoh. Anu, bânnè bisa cangkola. Manossa orèng-orèng la parcajâ ka sampèyan. Bukan sombong itu namanya, nèka amanah. Di angghebbhân nèka angghebbhânna manossa. Ghulâ bân sampèyan nganggep angghebbhân nèka berdasarkan syariat. Mon can syariat bhender, tèngka bhender, bhender. Ta' osa ngèdhing, can sangè. Can rèng Jhâbâ, cangkem olo. Ojo krungono cangkem olo. Jhâ' ngèdingngaghi bhunten, bhunten colo'-colo' jhubâ'. Can iyâ. La ta' osa ngèdhing. Min tadqiqis syayatin. Nèka termasuk dari tipu dayana setan. Kan? Yo, rencana nonton mon ngajhi, kodhu ka sekolah, jhân sèra. Anu jhuwa ngajhi bhânten. Padahal abdhi ta' ngajhi. Ini min tadqiqis syayatin. Cobaan-cobaan dari saya. Ta' osa ngèdhingngaghi, pokok ca'na Ghustè Allah, ca'na Rasul, bener, jhâlâni. Arapa bânnya' orèng malarat ngalakonè kabhâghusân? Karena standar, ngangghuy standar tatangghâ. Ta' ngangghuy standar Pangèran. Jhâ' rèng tako' sè ngajhi, ta' arapa. Jhâ' rèng tako' bâji', tako' èkabâji', tako' èkasenneng, tako' ta' èkasennengngè manossa sampèyan. Mon mènta kasennengngè ka Pangèran, engko' mon ngajhi kasennengngè ka. Ketika Pangèran senneng ka kono, maka semua makhluk itu senneng. Èkabâji'na sakejjhâ', paham? Èkabâji'na sakejjhâ'. Mon matè orèng sè bâji' lomba. Tapè mon kadhung Pangèran senneng, semua makhluk nèka tadâ' bisa sè nyegghâ kasennengnganna manossa ka sampèyan. Sebaliknya, ketika Pangèran bâji', tidak ada yang bisa nyegghâ bâji'na manossa ka sampèyan nèka. Paham? Karena apa? Allah Ta'ala la bâji'. Jadi standar ini kan ngangghuy standar syariat, jhâ' ngangghuy standar colon tatangghâ. Jhâ' ngangghuy standar apa, dhâbu-dhâbuna rasan-rasan tatangghâ, ta' osa, ta' osa. Anggep kento. Apa kento? Kento nèka mon nges-nges sakè' dhibi'. Tapè mon èrorot, èlang dhibi'. Adâ orèng bâji' ka èlmo, jhâ' kèdingngaghi. La terros ajhâlân. Insyaallah manfaat. Amin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa qala bân adhâbu. An-Nabi, pasal Kanjeng Nabi, "Man alima ilman fakatamahu uljima yaumal qiyamati bilijamin minan nar." Man dhinèng pasèra orèng. Alima nèka lamon ngartè pasèra orèng. Ilman dâ' ka èlmo, fakatama maka pas nyimpen pasèra man hu dâ' ka èlmo. Fakatama maka pas nyimpen pasèra man hu dâ' ka èlmo, uljima maka bhâkal, apa? Beri anu ya. Uljima maka bhâkal ètongarè pasèra man. Uljima maka bhâkal ètongarè pasèra man yaumal qiyamati, dâlem dina kiamat. Ètongarè bilijamin minan nar, minan nar, kalabân tongar minan nari, dâri apoy naraka. Minan nari, dâri apoy naraka. Wa qala bân adhâbu Nabi, pasèra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yu'aqabu, èsèksa. Yu'aqabu, èsèksa al-alimu, seorang alim, èsèksa yaumal qiyamati, è dâlem arè kiamat, li sukutihi, karena neng-ennengnga alim, li sukutihi, karena neng-ennengnga alim, neng-enneng an ilmihi, dâri èlmona alim. Wa yu'aqabu, napa yu'atabu? Wa yu'aqabu, bân èsèksa. Wa yu'aqabu, bân èsèksa pasèra al-jahil, orèng budhu, orèng budhu, li sukutihi, karena neng-ennengnga orèng budhu, li sukutihi, karena neng-ennengnga orèng budhu, an jahlihi, dâri kabudhuwânna jahil, an jahlihi, dâri kabudhuwânna jahil. Wa la yahillu, bân ta' halal. Wa la yahillu, bân ta' halal lil alimi, kadhi orèng alim, ponapa ayyaskuta, neng-enneng pasèra alim, an ilmin, dâri èlmo. An ilmin, dâri èlmo. Wa la lil jahli, bân ta' halal lil jahili, kadhi orèng budhu, ponapa sè ta' halal ayyaskuta, neng-enneng pasèra jahil. Ayyaskuta, neng-enneng pasèra jahil, an ilmihi, an jahlihi, dâri kabudhuwânna jahil. An jahlihi, dâri kabudhuwânna jahil. Wa qad amara, bân ongghu marènta Allah, Ghustè Allah Ta'ala, marènta al-jahila, dâ' ka orèng budhu, bissu'ali, kalabân atanya. Marènta bissu'ali, kalabân atanya. Fi qaulihi, è dâlem dhâbuna Ghustè Allah. Dâlem dhâbuna Ghustè Allah, "Fas'alu ta'lamun." Fas'alu, atanya pasèra sampèyan kabbhi. Fas'alu, atanya pasèra sampèyan kabbhi. Ahla dzikri, dâ' ka ahli èlmo. Ahla dzikri, dâ' ka ahli èlmo. In kuntum, lamun bâdâ pasèra sampèyan kabbhi. In kuntum, lamun bâdâ pasèra sampèyan kabbhi. La ta'lamuna, panèka ta' ngartè pasèra sampèyan kabbhi. La ta'lamuna, panèka ta' ngartè pasèra sampèyan kabbhi. Wa amara, bân marènta, wa amara, bân marènta al-alima, dâ' ka, wa amara, bân marènta pasèra Ghustè Allah. Wa amara, bân marènta pasèra Ghustè Allah al-alima, dâ' ka orèng alèm. Marènta bi husni raddi kalabân bhâghus jâwâbânna. Bi husni raddi kalabân bhâghus jâwâbânna. Alal jahili, atas pertanyaanna orèng budhu. Alal jahili, atas pertanyaanna orèng budhu. Fi qaulihi ta'ala, è dâlem dhâbuna Ghustè Allah Ta'ala. Kadhi napa dhâbuna Ghustè Allah Ta'ala?